Mātou te whātalo whātu malenga whālalo. Ia I le whāwhonga tāpo I mai, whāwhonga mai mo mai si utatu tunu. Ia I le fio o ainga tama mo lanto ainga. Pape fo ia le songa pule ono I sala whai, pule mtu moi tu au malatoa. Ia ainga di taima le maa fonti. Ia pape fo ono manto whātulu watu le tāpo inga mau. Nana fionga I leo malu le malo. Ia manisiofo. Ia pape fo I le fio fono sui, sui o fono sui tofia. Ia pape fo Ia le pa I o le tāwhatolu, whatau ngai o le malo tu tasi o Samoa I le fio ngai le di palmia, ma le kāpeneta I le fio sui palmia. Ia pape fo Ia le fio ngai le whamasino siri, ma li mita mai tai o le whamasino manu Samoa. Pape fo le fio ngai le whongwhtalai, ma sui ma malu umau le palmene. Ia le whaangaloina fia I siona wau I le tāpo inga, I tai o e kalesia o siano I Samoa e faisifo o le nofo whaafenga inga o e o loo tui le langi ma tapo ia whaivo si o tātu tunu e ala no manu tātu sanga ina ia manu ia si o tātu tunu marona malo tutu tasi whaatalo whaatfo I le tapo inga tupu mai e Samoa o loo e papa au e tunu e pamao mau mai le nei whaasalonga o le aso tofi le nei o le aso lua se fulu valu o me lua fere luono tu ina tuai nei fa se lango tu sao mai I le moto o le malo I mtangi la lua ina ia longo pui li si utatu tunu I le polo kalame ua whaata oto ma ua wha mautu ma ua wha maonia e le fionga I te fono ta penanga uma o le tuto o tasi nei tu sanga le fionga I te o le malo le li palmia e whapea fo I komiti Ia mau mai a foi ona sola pule ma whamaonia e le vai o tātou kāpeneta I le nei vai aso. Mai ki fia foi e toi whaatalo whatuaisi o tātou tunu o mātou vea I mātou masui o komiti o tāpenanga o le tausanga o le whamanatuina o le onosu whātausanga o le tātou malotu tu tasi le tausanga nei o nei ia o ngawhili lo tuanga vale o lo a fio tuai fio ngā whamasanga li atoa Samuelu o le sui komsina o le leo mfa le pui e whapea foi lo tu tau e fio atu le fionga la on fausia tanu wasa o le komsina o le pulenga o tine mu e whapea foi ma whaabran whaafose I si o tatu nu whai e msui o le fionga I le te fono le li palmia an meise o le komiti e le ava ma le whaalo alo mātou te whailo alo I atua I le polo kalame le nei mo le whamanatuina o le tu tasi o le atunu I lona ono se whātou sanga I le tausanga nei. Mai mo atu sa mātou whorasanga I whaafunga mai o le pa ia maulunga o si o tātou tunu o le aso wharei le aso rosi fruiva o me o le aso atai au lea I le afa o le balu I le tai au o le a amtalia ia le uroi pun kalame o le whamanatuina o le tutu tasi le nei tausanga. Ma por kalame leo sa ninga lo ia fa pitoa e te tala I ta sanga uma o ta longa esi o lo fa tino le tunu o ta longa o la utongia mo fa mana tuina o le onus fu fa tu sanga o si utatu malo tuto tasi mai o le fionga I le minsta ya paunga tala le paunga ya o ia o lo fito tonu ma le fa foina o ta longa esi uma le tunu salo stemi foi ona afere eu samatu tala o ta'alonga whaanga tamor kiwikiti ia po ua lua nei pe tolu vai aso o whaanga ioi ma ua a o ia I sairinga sampini nei vai aso ma vai aso fau ia e whapea fo I le tele o ista ta'alonga laka pi whaanga tamor I tai sa info isa no e le sui komisina ma le tele o ta'alonga e te tala alo ia lai sa ninga lea whaale malo tai au I lo mama o tau le whale o le malo I le afo o le balu I vo la sa bali ai au ta alo sa no I foi ia le tātou malo e te toi whaatau waina ai maise lava le whaafonga mai le tunu toi la langa ina o whaanga tama Samoa pe o kiwikiti wha Samoa e whapea foi I tu ngā paupau ia ai maise lava ia tātou tu ngā whautas ia I se teime mulemuleane o le awhailo atu ia longa teimi o le asto na ia stors fulo me e le tau le valu tai au ia o le a whaatino I loa ta alolo
ta'alolo i le malai te whau i manunu mo le talaina ofisa o le fono au faitula fono o ta'alolo lau whaatulanga e se fulu ma le lua ia ta'alolo mai tu malo ese e ono mai salafai e whapena fo i le ono mai i poru nei o whaatulanga uma ia a walawa le talaina alo ia o ofisa o le tatou fono au faitula fono e whapea fo i le malu po le mauta o le a toa iai ia taitai o le malo e mesi fo i o suia foi pule le mauta mo o ngā luenga ese ia e mesi o ngā luenga ngā solo le fono pe atau o fia por kalame la nai le tau le balu le tai au mai manatu e pe o a istemi o le uli o mai a uma ia tatou ta lolo ia mo le umsaina o ofisa o le fono au faitula fono o le aso sa stou tasi o me i le tau le lima i le fiafi i whaafonga mai o si o tatou tunu o le a mtali ai le sauninga whaafitai sauninga e whaafitai ai le tua i lana puipuinga mamana i a Samoa ia e meise o lona alofa tu noa e o lo apele ina i pesi o tatou tunu o le nei o ono sfulfata usanga o lo tatou malo tu tasi o le sauninga lotu whaafitai o le a whaatinoina i le maota o le e whakasa o tupulanga o le e whakasa ia o lo i mulanu ma e taitaia le sauninga ia e lana fionga i le aki e pupo mo sese vito liotui o le taitai o le Ekalesia Katoliko i Samoa a mai an sauninga lotu ona so i lava lea ma tatou pesenga whaaleanganga ma le nganga atua i whaafonga mai o si tatou tunu o le nei pon kalame o le vi inga e ave i le atua o le whaafitai ma le whaamanu ma le whaaneetanga Samoa ua tatou au lia fifia lo tatou tuto tasine nei tausanga mai e ono ia kolisi whaafaiwheau e lima kolisi whaafaiwheau ua lautongia mo le whaamoemoe pe a mai an sauninga i le afiafi lava lea i le maota lava o tupulanga le whakasa i songi kolisi whaafaiwheau i malua o le kolisi whaafaiwheau i piula o le kolisi whaafaiwheau i momoa whapea fo i le kolisi whaafaiwheau o Nasareta i uloloa le kolisi whaafaiwheau ia whaaputonga le tua po le Assembly of God ia i Samoa nei o lo iai fo i lama le au whai pese ro naono ia o le pese i fo i le Ekalesia a Yesu Keriso o le upa i o aso ngatai po le Ekalesia mamona ia i lea fiafi ona po ile o le po le sa e le whaafonga mai e si o tatou tunu o le tai au le asonga fua aso mua yuni lua firuono i le tau le whae le papeao o le a whaatulanga i loa tatou solo whaaloalo o tatou savali ma o te mua nei whaafonga mai fo i si o tatou tunu o le ato e a mata ato e tatou solo i malai fatu ia i le no whanga fo i le tatou marketi fo i savalalo ia o ina i le pakalana ina le whaafsanga i male tanoa hotel o ina o le a mata e una whaatulanga ato e tatou solo i tau le whae le asama fua ia ma ngai ato i loi tai ia e le malai o ti whau i le tai au lava lea o le toi lima i le tau le lima po le wha lima sepulu tai au ia o le a fio i loa tatou valaulia tele valaulia ese o le a whapenao na a wai pe autova fo i tatou whaamoemoe i tausanga le nei e au fiai ia le whaao to e lau po le ulu to e lau e au fiai fo i le whaao le Universite o le Pasifika o le fionga i le Kovana Lutena o le malo tuile manua e whapena fo i le fionga le Presidente o le Senate Amerika Samoa o le fionga i le Whongwhitalai o Amerika Samoa e whapea fo i le fionga i le Whongwhitalai o le malo fiti ua whapena fo i ona mawhai ona au mai tanto nuti me whaatasi nei tausanga o le fionga i awa vasa manaya Winston Peters o le fionga i le Ministar o le vai fafo o le malo New Zealand whapea fo i le fionga i le Pārmio Tonga ana fionga i a Honorable Lord Whatwhanua i a molona whaletua i a whapea fo i le fionga i le tamaitai Kovana o le malo Australia Her Excellency the Honorable Sam Mostyn i a whapea fo i malona ali tau nuu le fionga i le amamalo le malo i le tau le ono i le tai au ia ona matalola ia o le taina o le tangawai o le tatou malo tuto tasi masia sia i le tula i whaaloalo ia ona amatalo i roro tatou polu kalame i le tai au lea
e ei le fuafuanga i whaafonga mai si utatu tunu e maea uma ia savali whaaloalo e whaatulanga uma i malae ma whanga ioi i le apolto e kuata i le iwa e ei le whaawa moe whaapena mai le tule langi le lei whaawa woim whaatino ona mata lo leo le sauninga mo le tatalaina o fisa o le fono ao whaitula fono i le tau le iwa le tala o le iwa le amatai ia le talaina lea le sauninga mo le talaina o fisa o le fono so ai ma le tau mafutanga i le tau le sfurulua e tali maupea le si o tatu utunu i le malae i tia whau o le a tali suai i le tau le sfurulua ia ona mata lo leo tatu whaafiafianga whaaleanga nu i le afa o le tasi le o uli o le asumafua tatu whaafiafianga o steimi sa noa iei sunga la on fausia tano vasa ia i whaafiafianga o lautongia mo le asumafua whaafiafianga mo le asolua e whaapea fo i whaafiafianga mo le asolulu i ona po i le po i le tatu whaamanatunga le neitau sanga o le tāre whae le fiafi i le asola vale le asumafua ua whaatulanga i tatu tuunga vaa e o steimi sa noa iei ia whamsanga i tatu fautasi o le a tau vā i le tuunga vaa mua i le aso nga fua i le tāre whaa e ama le tuunga vaa tuunga molbuli o le ufa fua mo le aso lulu i le tāre fitu i le tāe au o le tāre ono i le tāre sifuru i le fiafi o le asumafua o le a wha ngā solo umai loa tatu whaafiafia ngā sui whiwhiloi i luma o le mua maota o le malo po o le malu o lo tu ina tueri nei whaasara launga whaafiafia ngā ese o whaafiafia ngā o pese o mauru ulu o sa o ira oafi e whaapea fo i ma i la tau hoi o le au whaifale e tua si o tatu tunu o le asolua i le asolua o iuni whaasolonga o tatu Port Kalame i le tāre fitu e amata i le tuunga pau i le tae au ia ona soso'olo lea ma le sauninga i le afa o le valu i le tatalaina o le mota o le mau i vaimoso ma o le Port Kalame lea ia ua taoto ai le fionga i taitaifono o le fono whaavae ia e maise o le i tumalo whale tatasi ia o i latou o le tangalo tusi i whaamoemoe lea ai wai tatu malo e le talaina o le whalefou msalapo sila ele tunu e au tua wha mai i pia ia o mātango fia ngā ruenga le fioanga o vaimoso o lo whanga iui nei o le tārs funtasi ni tae au o le amtalia ai le sauninga mo le tau au ina o pale ma teu fungala au mo tatu tua au o tofa mai te sa ia sa o lanto mo ia saina lenga sur tae au mo le tatu tutu tasi ma o ila towi o le tatu sauninga leo le afatino i murunuu i le tatu malu o le whaanga ioi ma tapukai tasi i ei tatu whaafifianga ma Port Kalame umo le fua tā la sutasi e tau au ina i pale ma teu funala au mo o tatu tua a meisia ia ila tōro o langa mau i te whau i murunuu tā sfululua i le auli o le asolua o le afatino ai le sauninga lo ia whaale malo mo le tau au ina o whaailonga tau aloa Samoa Honours and Awards Ceremony o le afatino i le malai tia whau ia i le asola valea mai toa tolu i la tau ua lautongia ma ua whaamaonia whidiwhidia fo i ele malo e tau au ina i ei whaailonga tau aloa ia Samoa e tusai maala o le tula fono o le tau le lua i le uli le fiafi lava lea o le awhanga solo ai whaafiafianga whaaleanga nuu ia mo i lātou o lautongia ia e whaawau fo i tātou e ere kako komiseti tele lava mo le au pepese ma le au musika sa mo o filfilia i le tau le ono i le tau sifuru le fiafi lava lea i le asolua ma o le awhatino i lo mamaota o le whale o le malo o le asa mulmuli le asolulu i whaafonga mai si o tātou utunu le asa tolu lea o le tau le fitu le taeao o le tū unga muli la lea o fautasi ma e fautasi o aloina i foi spuni o i la tau nao le atau wā e le tātou tū unga lea i le tau le fitu le taeao o le aso lulu tau le iwa o le awhatino ai le tātou solo a taawale teu wina ma e aruatu i nei i malai fatu e wha solo atu i tai marino fatasi e ma le whaale ngā pepe a whale la langa i le tunou, tinam ta mai tai sa o ma au whapae, ia e whape i whale tua matausi,
o i lātou ia o le a whaatino al Paul Kalame lea i whaale ngā pepe, ia ma o loo teita ia le matanga luenga o tinam tu mai tai i le fionga le minsta ia mo i whaau o. O le a whaorsfulu le tai aula valea, ia o le a mata i lo whaafifianga whaale nganu muli muli. Pesi whaale nganu, masiva whaale nganu, ia i le tai au le a whaorsfulu. Solo le malau ngā tongi, o le tātou price giving mo tā alonga isi ma wha ngā tama, e le tārsfulu lua, ia ona solo le tātou whalolonga whaelenga nuu mo tātou malo whalolongia, sao no lo le fionga i te o le malo, ia po o le fionga fo i te fono o le komiti o tāpenanga o le tuto o tasi o le neitau sanga, le fionga le di pāmia, ia ona whai ulolea i le sauninga mo le tuina ifo i lalo, o le tanga vai o si o tātou malo tuto o tasi, e te ia e le di komisina ma le malu o le malo. E whaau pea tātou whawhiwhianga sui whawhiloi, mai le ono i le sefulu i le fiafi i lo mā maota o le whala o le māloi i le whaunei. Ai whaaiu ia i le fia tele po le independence po mo le au walau lia, mai le ono i le fiafi i le tā o le sefulu i le po. Le whaafau mai o le paia si o tātou tuno, mai o na ao se i o foi i o atu i o na i o le atoanga lea ma le au te lenga. O le tātou Paul Kalame ua whaata oto e le fionga i le teitai o le malo, ma le tātou komiti o tāpenanga, e le neitau sanga, ma o stei mua fo i le pia o na sao noa le fionga i Palmia, ua o i le tolu aso. In fact, e amata atu ana a tae au nono winga e ono aso ia o le a whaia i le tātou Paul Kalame a tole mo le tātou fua, e amata atu le asorufu iwa, le asorufu o le aso tolu tasi, ia se ipa ia le aso tolu iuni. Ia, ona iela o le mātou tala, ia la fōkuia i le ia le ataua ma tanu wasa, e sao noa i tūlanga o tātou whaolonga, whawhiwhianga, ai meise o tātou tū ngā mā. Ia, ona tatala lolo le ava noa i le pa ia o tātou o fisa whasara lau. Ia, ua tui whatalo whatu, pia mat foi ma popo atu i le whatalo whana sauno i eile whiunga le suite te whonu. Ia, o le whiunga foi le whailo tusi o le kapeneta, whiunga iara whili. Ai o le tūlanga i la tatu wa mata atu se whamtalanga i tūlanga i Savali. I le saunoa foi ia anga whiri le vaenga ma le no fuanga. O le a wha mautu ma wha mau popo e tātou Savali i le tae au pole wawe au le aso ngā fua lea, le aso mua mua. O le malai fatu i songi, ia i le no fuanga pole paka e whafsanga i male whale tari maa lo le tustala i o inala wha mautu uma iai ia Savali, a onga wha la potonga uma i o na amata tuaile o le Savali. O le anganga o le malo, le whiunga te teifono ma le komiti, ia o le toe whaafoi ia tātou Savali nei mai le dausanga utua nai, le sa amata tu lava i le fau, ia ngā i tuaile le malai te whau ia mo le amataino sa minga alo ia. Ma tanga luenga, whalapotonga le malo, ia whapefo ia onga, ia wanisi lava o company society, o tu malo, lava foi ia auta alo lo fia Savali ia amata tu lava i malai fatu, i le tau le whaile baveau, ia amata tuaile o le Savali. O iai foi le whamoe moe, ia tele lava o tausanga, o lo iai foi ia whanau ma onga, la tau o lo iai mana onga whapitoa, ma le a tol malo sirtino, ia o lo o tu awa noa lava iai mua mua, ia ai o le tatalo voi lea le komiti, ia i la tau pule a onga, ia mo la tau lo tu whatasia Savali nei a onga, ia vave atu i tai, ia na ia mwhai o na maua se awa noa mua mua ai, ia i tūlangai i tātou Savali nei. I le asonga fua i tūlanga i whawhiwhianga, ia o le afo le tasi na ua fua a matai ia whawhiwhianga. O le whawhiwhianga mua la ia ua lautongia iai le tūmalo whaleali li tasi, o le lātou pese whaleanga nu, i le afo le tasi. O so ai la ia lea ma le tūmalo palau li tolu, o le siva ma ulu,
ia so o tuai male whawhiwhianga wha ili pua leo mai tonga. O lo wala ulia fo ili wha ili pua le malo tonga, lo o silfio lo ia nei, ia le whaau o le universite, ia besi o le palemia, o le malo tonga, ia o male whaili. Ia o le whaili la tonga, so o lola ia lea, ma le tu malo sanganga tolu, ia o lato siva maululu. A mai ele siva maululu sanganga tolu, ia ona tawalungai le vaisinga no lua i lato pese whaleanga nuu. Ia ua saunoa, se taimi saunoa ia le whionga i le suikomsina, a le ataua i le tūlanga i tunga waa, a o whawhiwhianga nei whaaleanga nuu i le aso mua. I le ono i le se fulu, i le awhiawhi, o le nofuanga o le maa whale o le malo, ia o le a whaiei ia whawhiwhianga sui whiwhiloi, iei whale aitu, o whaalinga maululu, ia o whaalinga sāsā, whaalinga ai lawafi, ia whapea foi ia pese sui whiwhiloi i la tautai tōtasi. I le aso lua, o lo fuafuaina foi o le lua i le awhiawhi, ia wa amatai foi ia tātou whaawhiwhianga whalenga nuu, ia ma whaalinga sa vali a onga, Marching Girls. Le ala iei amata e whaasaleleanga numero 5 i la tau siva maululu, ia whapea foi le whaalinga whailipu nei lua mai a whioanga o sala i lua i savai, ia whapea foi le whailipu mai le whioanga o le auvaa. O le whaalinga savali, so ai ma le whaalinga savali a onga, o a onga la nei e, ua lautongia foi le nei tausanga, savali la onga tūlanga lua tu whatasi, sala i lua, ia ma nanga e malai tanga i savai. A onga tūlanga lua sa wano, savali la onga sa fotu la whai savai, la onga tūlanga lua no whaali, o le savali fo la onga tūlanga lua tu whatasi, sa malai ulu, lau moli i savai, ia ona tawalungai lea, i le aonga savali la onga tūlanga lua sa le lesi, ia savali lava ia. Au whawhiwhianga ia o le tawalunga whawhiwhianga i le aso i le pese whaleanga nuu a le ainga le tai. Ia e whaawau foi ia ona so ele man konseti lea tele le whaia iluma maota ia o le malo. I le aso lulu i whawhiwhianga ia e amata ia whawhiwhianga i le afa o le se fulu, whawhiwhianga whale nuu ia nā ua lautungi ai ia vai maunga mua, o le lātu siva maululu, ia ona so ai lea ma vai nanga i whamaunga numero tolu, ia po le tu malo le whionga i le tamao le tunu, po le te whono voi lea, ia i le pese whaleanga nuu matau alunga ai whawhiwhianga whaleanga nuu, ia i la lea aso le aso lulu leo, le aso lontolu leo le tātou tuto tasi. Ia o le tūlanga le ia tātou whawhiwhianga, a me se foi o savali ia whaaloalo, savali aonga, whaalapuputonga, matanga luenga, whape foi ia societe, ia ma vaenga taitio tasi o lo o fia awai, kalapu, ia o lo o iai le avanoa ai o le tatalo whaamolmole, ia o lo maolawa le avanoa e restara mai ai i tanga luenga whaalapuputonga, ia wa foi le sila fia, ma le whailo foi o le tūlanga o iai, ia le societe, whaalapuputonga o lo o savali. I tūlanga foi la i whawhiwhianga whaleanga nuu, ia o le aso nafi na asia muli ai, ma se whai uai, ia le tūlanga i tāpenanga, o le mtua maa naia o nei tāpenanga, maa naia whawhiwhianga, maa naia tāpenanga o pese whaleanga nuu, a whioanga wa lautongia mai tu malo, ia o le tūlanga na ua tauto iai, ia le whatinonga o tātou whawhiwhianga, pese ia masiva whaleanga nuu. Ia o se sosoane tu lea ma se whailufo le tūlanga o pokalami, mo le whamoe o se luas onos fulfata sanga o tuto tasi o tātou malo, ma le whaloana tili. Te atu tano, sao no, te atua, sao no ie tūlanga o tātou whaanga tango i tai, mai se foi puinga mo le anga i mo le tunu. Ia, whawkai mo le avangoa, salo, pa ia ma, sa ma whai ngā o ni fo i whairo inga.
ai mai se le whaafonga o seo kako ngu pele Samoa. Ia mai lava i seo ngai whaafenga inga se i o le o malu mat pa i o seo kako ngu ingei mat ngu ma. Ia la le o ise whaamkalanga. Ai o le whaapiko se kala i le komiki fo i o loo. Ia fo i le whaamua mua le makomkanga luenga ia la sango le mu. Ia ku ngā waa i o whai o fuila i o se whaukuanga le kako whaamue moe. Ia mor sila fia o le sango le mu i le whaamue moe o loo lava ka penga i mkanga luenga. Ia i le kilkilo i assessment i risk assessment mangi threat level iai. Ia o le low longo inga le e lo iaise me whaapulenga i pokala me ako. Le ngaka ka ngaka mai fafo o le malo sa mo ako. Winga o lo saunga le mulka ko ngu. Ewi me o ku whaalongo i me wa kupu. O le kaung whaire ngā ruenga ka kau leo ma le sosangi. Angisi o ka ngā ruenga. O lo mako wa ia saunga le mu e o le fesa. Inga ia maukingo so longa le me uma. Le ingi se afia ingi so kula fongo a whain wha moe moe. Le fo ingi si e afia le soifua pe mangu a ingi me kup. O lau fo wa stand by al vaenga le fesa. E o whaku le sosangi mo mo. I vaenga o lo kumu kumu o i wha moe moe. Mai ar kai au se i pa ia le afia fi wha moe moe. Ia no inga o le wha mo monga ma le sairinga a leo leo la kuko mai ai. Lo saunga le muka kou. Ia ai o le whaukuanga ia i le vaia whakaka ia. E pe la lafo ala mako wha mo moe silsila le kua whakingo whaukakou ngā luenga. Inga ia maua le malosi i au whai ngā luenga. Ai e leo kau fia fo i kako ngu akoa. Ia vava ai fo i se mea o mwhai o ngalongo ele mako o fisa. Mai kai miringei, kai mo lau alu whaasolonga, pokalame. Ai lei se me whaapole ai. O le kako o kungu o le kungu oe. O lo kalo i le kua mo saunga le mua mea oma. O lo iai fo i le kale CSS le pulenga malu ali whai pule. Ma kako uma. Kako ke wa iar kako wha moe moe. Lei se mea kele nkupu i kausanga mo vai kele o ngi wha moe moe. Ai ele lei li ka penga. Ai ingi me kupu. Ia le wala waka penga. O le saunga le mua ia, o le kalo. O le a kumu le a kungu ia vaenga o le kaulanga e whakinga o so se pukalame. O le fili fo ia margaka surkula fo. Ia e mix whakasia mea lo ia kako. No winga e inga i wha mau maungo kei sa afia. Pe o leilo mai o me ko kingo i ngofuanga ia. Ia ele ngaka i lea ongisi mea laiki, lungor ka vale. Fai sipi si o le awale, inga i awale poloka, skai mi whala uloa aku i lungor ka kupoka la merea. E mesi ala aso mua mua le mua le sisi ingor ka ngā vai. Inga ia maukingo, o lae vaven ka ungu waku ka kou malo mai safo. Kusa i mare kemi whakulanga inga. E kalo fo i saunga le mua le awala. Inga ia iaukangia le whakingongo leo leo. Pe a whakongua koe anga iri kure pa kai po fea lava se vaenga. Inga ia saunga le mua mo fo inga whaukuan ka ngā luenga. Inga ia whaide lei ia fufuanga po plan whakakia. Awa inga ia i se whike ngā ipe confuse au ka wale male kungu akoa. Inga ia whaingo fie mea uma. E or ka kalo ngā, inga ia mair kou lango lango. Lunga le wana le pisi o ka kou malo. Ia ai misi se mea ungo kupu mai. Ka ulenga inga i ka kou i lumo ka kou malo. Au iai malo ia. Ia e mai foi kilo ma maka maka. Ia o se fuafuanga ma se wha moe moe. O se fianga ngi wha moe moe mo le aku ngu akoa. Ia se kaimi ia koe wharau kele aku isi mga kore komiki ngai. Aua, saungi ka kou. Ei se me whapore ngai ka kou pokalame. O se avango e mai fie ka kou aku. Mai sao loko. Whakingo ale kiu kia ka kou. Wale puingo se o ka kou aku. Ia, o le sunga fo ia ka umasa o mako i kongo le komiki. O le soa komiki o ku unga faukasi.
le ua whaasisi le aku ke mio ka longa. I le kuranga ia ku unga wa. Ia, ngā ua mangingo kwa poka la me le whauloa ko le whai le fiafio la smofua. Ia o foi la au po foi Samoa ka la au le ngu. Ia le e alo i le kura e wha. O ngai fuafua le kai. E winga kwa maa ngai o foi sia meo mai relax ai foi a inga. O uma fai le fongo mka pikengi o wa uma. Mor sila fia o wa o lo kousingi o. Ia o wa ai kongo soka kua kungu. E ongo wa ai kousingi o le asunga fua. Le wa o le Lito Arena. Ia o lo alo le fio anga kua mua. Le wa o le telefoni o le vainu. Ia o lo alo le fio anga o manono. Le moko manono. Ia mai whaleu. O le tolo tamauli. Ia o lo alo sala fai le fio anga sale longa. Ia o le Sheraton Maroon po le apia Maroon. Ia o lo alo le fio anga pia. Ia o le malo Samoa. Ia o lo alo le kanga luenga o le fesa. Ia man kanga luenga o leo. Ia longa winga o ia ila koma komiki o whapiko i le waa lea. E rei kere se maa ngā luenga o whai ai ma fingal kong singal fesa. Na hawa kofi la ko ue whakingo a lo alo. O le waa lea o le waa atan pasko sa iei le wha moe le alo. Ia wain mga e wha o ngā le mako mkanga luenga man mkanga luenga le fesa. E wha ala uloa ko le mako ngā luenga o lo kamu whai ke e aku i whala u whasainga. Say no to drugs. So o le ngai kusi e fwila le ingo ngā. Inga i promota kuai. Le mele ngā unga wai mako. Kafi share whala u whasainga. E ala le mako ku whakas. Mkanga luenga i e lua. O le wabun mulo le tau sala o le vasaro loa. Wa mai sa lua manono. O wala ia le wa unga fwinga whai le fongo. E fwai kula fongo. E alo i le fwai sa moa i la sunga fua. E le ise fwai sipungi e whakanga i ngai. O umang whara ulo fwai au waa whai longa. Ia, maa ngai e whai longa. O le mua o le fwai sa moa limas fuafe. E whaso solo longa i lalo. As kemi whara ulo kupo karame a koe price. Ia, laua sila fie ka pikengi. Sa e fwai le so sangi le maa longa ave iai. Mo le whaale lei au waa. Ia mele sa moa le kunga waa. Ia, e ile mga koe. Le wha koe kau whaalaola le ka kukuunga. Ai o sesi ka lengi. Sa ka ko fiola mai ai. E au ngā e mau popo ingu. E mau popo i kupulanga. Pe aki kilo me u kup. I o kwa inko e wha ulu. Mai se wha fo o le uka pungia le. Masinga u karuai. Ai ingi si wha e fufua. Ia le fo i isi poka lame lumanga. O le aso lua. Whai e ku unga pao Samoa. U fuakasi. Ia e wha kinga umai le i kau. Ia maka mai eia lumole. O le avare mai vai kong e kingi o ile. E o lumo le whakari malo le Sheraton. Va pao. O uma whinga le skala mai sa aungi mor kuunga uma. O ngā sori o kuunga waka i kasi. Ala social va Samoa. E wha umai e mua ia. Ia kuunga pao. O uma whinga i kula fongo. O mga iai e whailonga o whinga fongo mai la kou o whako ai mai va. O le kuunga i la so lulu. Ia kuunga whaai ure o le whaukasi. Ngā o whaukasi ua mawhainga ingi ko fwespongi. Ia i le kura e whikur kai au. Ia la ia lo mai waa ia. Ia se wanga ai le waa le tau sala lo masa loa ele o alo le fwespongi. Ia mangisi o waa e loa. E fia wha mauku mai pou a mongi ko fwespongi. A le fua umanga. Whairi se ngā pepa o leine kuai waa le fwe la au. Ia ma leine kuai ia waa le fwespongi. Wa mai al fonga ma komiki whairi se ngā pepa. Le ala wai loa le waa ia langa leine kuai. Ia o le whaasisi langa ngi kula le. O le mako whamoe le malo. E fia whaara ui ku unga waa umai e lua. Ua mangaku le komiki. E leko e whakainga se waa e mua i rungo waa al ku unga. Longa winga, o le ku unga le alu kong ui waa ia. A waa umai au kawhai i kua mai o waa le alu. Waa oro iai waa leo. E ongo waa e wha o ngā leo ma fui mo.
e la ko ke pui ar ko unga e o foi va leo e le ko se va e ko so nga alu ruma sa ko pe pule ai le foi mai ka sanga mo vai ko ki a ko fule ai ngai me va ia e fiu ko miki e ka foi fai le fo ko le media al balon ka ko unga ingi va official e longo ko miki e ka foi eu mai ka ko e ngai ana kiki va e ka foi eu ngai luma e o wa fa inga ku unga inga ia mosku ngai manga ia mak mosku unga e le leilo fa foi o inga fa longo mai foi va ai e masai ngo wala ko ia e kasi alfa ka ngai wa ku ngal ko miki e sei ma va leo yo e pui ku nga va fa malusia ku la fongo e pe mo forse fulo va e o ka o fi va ai e fiu e fa ku ia inga ia wa ngai fa la ve la ver ku unga a fa pe ke fa la ve a fa ki lo ma ko ngal e ro inga ka au fia lo va ke le au me ai e fa ise ku la ngale susu nga le plan fa pe nga il fa la ver fa ki ngongo o nga le mo ri sa nga le mu ka ka lo alo va sa nga le mu ya ka ka mo lo ya ro ye ka ko ma lo fa lu ya le wo mo nga sa ngir ko miki ya fa piko ma lo ya o ma lo mai fa fo le va nga ko fa lo ngul ku nga va ai ava ia ku la le fucking oinga o ngo ka ko la vale ada ku ia nga ngo la ia fa ngo ngol kala ave me na le ka ko wa ku fa fo mai ai se va ai fi alwe ave ia se la ko ma ka longor ko miki a uma ka ko fe lo ia ko ska ia ku la fongo ia e foi le ku ku nga inga ko miki e va ko fa ka nga ai e sei ma le va ai le longos ko miki le uma ko lo uma vai fa ko ai bai ma ave ye le fa ku anga e le ko ye ma se si va ai ko lunga nga inga ya lu le ko unga o ska usanga nge le kere va e ongo no inga sidi fa ngo fi on kan tur ku o lo ye uma me uma kema drone inga ye mau ki ngo la sa o fa ngo ku unga e o ke me ki nge ku unga ia o le ka maru si au foi ka ko va uma ia ma ko malo si au foi ngi foi ka le ia ka ko mo foi se ku unga manguia ia me se foi o mai makamaka o ko wa ai ngo amakanga a ko ku runga ia ko le nginga isia wa o se event sitting manga ia foi si la ku ia fa o mai se kala ko isia va ngo ia e vi fo ko fo inisio me ku mo gaka e ia nga isi va ngo o isi ka fa vi fianga mak pongi anu fa nga e kai mo fa ka le fo ia sabat ale fio mai ele fio ngai ya tanwasa ma no yang fit ya e ya le fuku nga inga ko miki fa nga una ai ke kwa ya ku se la ku solo inga ya ka un fai e mai fa mo ya kilo a ka ye me se i wa kupu ala wa lu ya pokala me ya a fa inga ka penga le fo ya ka ko mu or ku ranga le ka lo ko ile solo fio nga ka masa le skala e le ma fo anga inga ia vaku le ngor ko au savarisa ia mo fa sila mai le fa pe ia ole au savali al mafkanga tina o ro tai ia mai ia ka le lo fa makai ma le au fa yo tina ia ngai me fa la wilo ko ai au wa se information la fia mal mala mai nga ma ngai ia le lo solo ole a onga nei ole a onga ai ole sunga pule a onga ia ke ko make ko mikil ka solo ia ai ke usi se fa mo nga e va pe le nga le nga i mo ko mikele skal ai fo ko inga ka ko sa vale uma a mo se solo e mai a kar ko le fia o ka nga manga ku nga ngiso o mai ka ko sa vale uma ole a ka fa ia fo ale le fa aru kontu na ole fa fia ngo po kala me mo sa ngor ko miki ai le mo fa fia ngo le ka ya nei vi fa fia ngo po ai nge o mai ai au saunga le mua ia au mo le po o le wala ka penga i le kanga le ia fa fkai lo fionga mo le no Ya, wa fa fo mai pa yo si tatu tunu. Sa au si fo ima o sa ma tu tala e tau fo yatu. I le
longa pui ali ina o le tunu o wa ia por kalame mo lo wasfana o le ona supata usanga o fa tuina o tanto malo tutu tasi ia e te tala tuia pe ini ai ni vaenga e fisiri o makule ava kule ava no ona vai manua leo sa mako te utalanga i ni kai au ia i pai o la fa sala lau ia na fai uila sa mako kala Patai fo e o le ua mai e le tatou por kalame. O le umanino awale le whaatinonga o matunga luenga. Ai o le fesili whaamulmole i le tulanga le i whautasi. O le wa le umanino. Ai o le me le umanino mai. Pe tutusa la le whailonga fo i le 5 afe o le foe la au. Ia ma le awaenga le whautasi le mo foe ia sipuni whaamulmole. Ia, sige. O le mua ia foi la au e 5 e fasolo i lalo isi a le mua foi fast food 5 afe. No inga siri le kiki le ko unga foi la au le sofua. I le ko unga foi spungi na solu. Lena e tā ua lau whionga so swani ale malo le na ave so swani i nuu ia po o whioanga ia lo au mai ala tau fautasi. Lau whionga pe mwhaine wha manino pe whier so swani ale malo. E spungi ba ave so swani e ba. Se fulu mo le so swani ba ia mi se foi kau singa ni vai ka. Mo foi si umi e. Sa le ska kuku unga ma sa lo foi se singa ko miki ia. Feo lolo ngai ba e. Ua whale kongo o le lewa ku. E ai ua uki for kai me whakingo ia ka penga ngangu. E langa apa ia ile malo ka wala ko for ko miki le malo. E ngai mau ki ngoa ua ko e whaololo ka kuku. Sili. Se toe fo ia toale ese ngau le foi la au me le foi sipuni. E ise mafua anga ese aile 5 afe ave le foi la au e fasfuli mafe le foi sipuni la wafionga. Ole se nga aktivisi dia ia. 5 fuku ese fa 5 mbol 5 afe le kivisi. Pe ai se a laina ese mani siampini o le foi sipuni. Ia okay lo le sila al komiki. O le foi la awa ia po le foi le kru. O le foi la au o ka ko va foi. O va nga fau ie. E me o lo fai nga mo ka ko ngu. Ai o le foi sipuni. Ia o le foi unga. O le foi le fai nga fai nge ka ko ngu. Ia lang kau ave foi de se nga ale ie fu fuanga. O nga po fia ko le foi mga o ia le komiki mal fai nga malo e fa kuma ia nga ile se ku ngai alo ka ko wa ku nga masangi ai le foi la sa ku ngai foi ma va sama ko fomo ese foi ma nga yo ku ala lo suyo pa kai kas ko inga o le va la ko wa lo foi ni ka le e pi fe ala ko le foi la yo nga musu ala ma ko komiki e va pe fa se fai unga sa foi la au nga foi sipuni o ngor ka ua vo i whanau longo ke mua whilo aia. E rea langa mga, e waia kua i loko ko kele o lea kungu e onga wha. E pele ai la kou whai la. E rea langa wha ua wai lona aia. Ai o ka penganga o whai sipuni o renga i wha moe moe o kukuila. E le yengi la whai la. E o wha pero la e. A wha pero se awala kau ke mile moa. Wha ai o mai mai set mo. E le yengi whai la. E kaurang sa au ngin ka kou whai sipuni. Ma wha loa. La wafionga sui kom sina ma sini mulmuli ona ole fata ua mai lau folsanga ma lau pe ona tona ia tu lau folsanga ile sa olea ma le manino le lei o suafa ma fa matalanga o lea savali ma lea savali apo aina tai tai fa mulmole lava mol mato ngā luenga ona se tu atu pe i luma la wafionga pe ma ua se ava noa e mawai fo e matou ia le tau sheet le fa o ngā i le aso le mo fasala launga lau fionga. Ia, e whaingo fie o le tātou ngā luenga e whasol.
Wa o le whaamtalanga i o le a sa mo i ka ko announcers fu i mo le solo. En fai fa so mo o tō wa e ar fu o ko i rungo tō ala ata ma la leo fai ngo fiing ma consistent le ka ko whaamtalanga ko ngaku le tuno. Mama ole tano lo committee mama. Ole NUS TV. Go ahead. Ole la sini na ofio ma mo tu la na fio mo di ya. Ko e fi aso ye ma lo e tanto tu la mafua fa mo na. Tasile aso malolo whaatu la whanoina, tu sai ma tu la whono o tu langa tau a ruenga ma leipa. Nā ole aso mua o iuni. Ia ma ua whausia po i le komiti ma le malo, le wha maluina peo le aso malolo le aso mafua. Nanga winga lau le aso mafua le aso fōle sisi eri tanga mai tātou fu. Pauna le aso malolo whaatu la whanoina. Ia ole aso lua aso lulu. Ta tala pea le tuno, ta tala pisinisi le tuno, o tuso le aso whai ngā ruenga masan. O inga lai leo se holiday, e leo se holiday fo i al malo. Ta tala ngā ruenga al malo e wha wau, tala pisinisi le tuno, ia wa oso i le kumoi. Ia e whai ei wha taunga ma vaenga ese. E me se o kere o kako malo ia ngai mai, ia me se fo o le tuno, o lea ngai mai. E kako ki whai sisi ngā fua whātas, ia ila konga o le ao ngā tele, mō ngai o kako pisinisi. Ai kala fo pisinisi al malo ia i ona ofisa uma, i le aso ngā ma le aso ru. So e foi atu lau fionga le atau fa mulmule tūlanga wa le pele ima maua tūn tau fia i a tau sanga mo pau. Pula su numero pau maua e pula fuise atwataita i o le manu malo e maua e pau fa mulmule. Aptai. Era ra foku ia te masa se kasi fio komiki. Patai sili pau e valu pau na vistala mai o le avula wa ir fufuanga e fai ia hite e lua fai ia hite lua ia o le tamfai la vabone i putu le pe eise fale tonu lai mai pe atele telefoni ia hit mua ia fava pe fole tonu lua ia tasi tau le tolu ia na mawela ile tu langa mua le tau tu langa tolu mai hiti e lua ia ona faela ile o le final o le fufanga na o tau tu iai ia le fufanga na iai i tatu papau ai valu papau so ia wa fama ia wa first time mai ia o le fai longo le na fufua e afita la ile ia faso solo i fale i lalo e vola iri fofuanga i le final ia ona e folio le suinga O te loa o le la ala se atuai ia mātou sili fo i nei tu la tai au. Ia lau sili a ngai toni atu lava i le whiunga fo ia ang fili. Pe mwhaiona whailoa mai. Ia pe fia se vai ngā tupe ato o lo mwhaiona whaatino ai por kalame ia so ono mol whaamna tuna tato ono sfo whātau sang. Ia whaftai, e le o pau mai ia le soa komiti o whianga i tūranga tau tupe, e fo i soa komiti a e whianga i male tūranga tau tupe a le e le whaatino ina atua. Ai o le whaafonga mai siu tātua tunu uma le porkalame. Ia o le porkalame nei hoteli, siri atu nai lo tātua porkalame taruai. Salo e a inga na i tātua porkalame sa whaatino i le tātua onos futu sang. Mal porkalame pe manatua le tātua UPDC liva i le wafis furu lua. E le whaelonga ina o limas futu sanga. Mai e a fu i whapena fu i lan le whaatinonga o le tātua porkalame le nei. Ona o le tele o tātou events ma le nganga. Ia toi la langa uma le nganga o le opongi le tunu o le whamoe tele le nei. Ai mesea ia oa kukoi ku whakasi maka alonga ese. Ia o whawhiawhianga ese. Ia ma le nganga le e toi tapu e peia o le afu o le anava tātou whamanatunga. Sa mo utasi mo se amatanga fau. O le kako budget lai ai pe ama le po le 5 miliona. Le budget le na. Rawinga ele ese ma le budget le sa whaatino ai tātou ngā luenga i rua fisulu.
ia e whapena fo ngā luenga o le ono sfu tau sanga sa whaatino ai. Ia o vai ngā tupe e whitutu na i le malo i vai ngā ese o le utu whaafonga mai whailonga mo tātou whaangatama, whailonga mo auta alo, ia whailonga mo nuu ia ua mai tū malo le ua auto wa mai mo whawhiwhianga whaelenga nuu ma pese whaelenga nuu. E whapea fo i ma whailonga mo i lato a onga o le asava vali. Ia matali ngā sua mea masani mo o le whatupeina o le nei wha mo i tele o le tunu. Ia e whatupe umai se leni ma o vai ngā tupe e le u whata oto. E whatino e tātou ngā luenga e le nei tau sang. Mole mo to komiti. Le na fia mauti no la vono e polo e foi la to lo tu siningia. E pe fa na fa mauti pe fa mondi e foi. O le asol ne o le a fo mo tatu tapenanga e ia tamu ftanga fu mo le tunu ufa mo mole. No le anginga foi lunga penga te failing mo le fa mauti no ina fa mo lo fiunga. O ia tātou wala audia. Mea masani ia so sport kalamea whale malo. Ia wala audia. Ia o invitations. Tātou wala audia ia o leo le a mo tūlanga masani i te muftanga. Lo i foi lan fa mo mo committee ia e mo se so so ni tu mo au sava vali. Mo au sava vali foi ia onga, me se ia onga. O le ataua no mtanga renga ia malo wa kanga renga. Ai mo na i whana wa onga ma kulanga i whala tonga foi mai tua ma e wha mo moe ia petu ina tu i se sina so so ni i se puti o tai au petu se lautala ia kala masinga ia le vaenga le ia mo isi fasi ngā malosi mo le aso lea ia o kulanga i kako wala udia masan ia o le tari whaaloaloanga kako malo vai le la tō ma ia ko kele hui le tunu o lo wala udia i kako whaamwhiwhianga i ma kako porkalame. Wa pesta fa mole lava le ata wala ofsidi muli ale mole ona ole tau o tau pito la au mole sao nga le mu le fo isa di lifa ia lau sao no anga lau fionga. E to fia se malo la fa pe ona ngā ludue le aso le alta i aso ye ono. Wa uma whakaokore mako operation mole si Singapore. Uma foi ngā whaire mako whiro i ngā pō mal mako kānga luenga. Pai whaire mako whai ngā loku e kua i rea kua mako ngā luenga. Ia ma whamamara mai. O le independent operation leo e li se mea whakua a whai ngi wha i te Singapore. O kiki a whase lau leo e alua le operation a koe kawa umai aso ia. E o mai le pō, e o mai le ao, whiawe inga o malo. Alo ia leo lau ki whau inga kiu ke masani. A wale service delivery nomo i kako citizen o kako ngu aso uma. I mea lea kupu i kako ngu fi whau wai kangi fi mo miri sosoan. Lea ku mau wale nomo service. Mai ai official leo uma se o ia pia. Olo ia le traffic e ngai ma keisa ia ma lunga le awala. Olo ia lo fisu esu e whengai msosu enga. Sa vai ma pou kua. O lai whaku mawinga. E leo whakamala foi ma kou i e whakingongo le unganga i ko kongo al kakua kungu. A o whengai isi leo. Ia ma whakingongo le fua. Olo ia leo lela la bebele sa vali le fua. Le caravana. Ia le Royal Police Band. Ia wiki ama wai di se lau mo kupu inga. Rai occupy e. A lai lava leo whinga albenga. Ia, ele. Ele se siri fa mole tau lau ai le mai tau atu e tolu aso le fa moe le aso foi le aso lulu le foi mai tau atu fa si umi o pokalame wana se talo sanga le tau lau fa mole pe mawani official passes o mato ta avale fa fa ngo fie foi ona mato fe mo ke le mo ka kumo le aso le ya fa fa ngai foi mato ngal fa mole ia tau atu le ia pista ma o le a patu me ia o tau kunai so tau tolo ia kulang whapena em foi ona kako anu ai
Ai tanu isi si vai mun muri isa no ai Faftai fa la mai. fiunga anga fili. Le wotele na fa mandino ia tulanga pokalame. Pa wa leo no le mai ta watu e ta ua ia le sili tulanga i restaura o fala poptonga mtanga luenga ma a onga. O le mtanga luenga wa onga uma lava o le mtanga luenga wa onga o lo faili restaura. Longa tuai foi le man malo le tunu ia i pule a onga mwhai a onga restaura i le faili stala i mtanga luenga wa onga. Mtanga luenga fala poptonga le malo ia o le stala i le pulenga o tangata tafa mai mo mai fafo ia pale SDA ia o fono whawai ia mai tu malo ia o restaura i le stala i le mtanga luenga o tinam te mai tai ia o le tulanga lai tu i whamana tu ia restaura uma ia whalautonga ia e whawhaingo foi ona ma ua mwhafonga foi ia le tātou watunu o le ngata i Samoa nei ia whapea tunu i o lo mai mo mai e tātou whamoe moe ia ma whalau i loa tuai ia le nei whalautonga ia ma i lātou foi o lo foi ina whatuntunuina ia whalautonga ma o taitasi ia pesna o se vaenga nei e o foi la ia tātou whawhiwhianga ia o lo tāpena o ma foi ia vaenga taitasi nei ia mwhai o na whaailoa ia i tu malo fioanga le mawalunga ia ma le mamalu foi o tupu matamali o la a fio ma tala au mai ia pe o la whawhiwhia ia i le aso mo le ono su whātau sanga su tātou atunu. Ia pena se vaenga lea ang filito e whamanatu tuai, ma le angang whalalo. Tai, ia, ua whafonga maua siu tātou tunu i le tamu whai atu le tātou komiti. Longo puia li i vaenga ese umalawa. O le upu o muli le tātou komiti, ia, Samoa yo tupu ma ona ia, e mai se foi i vaenga ese siu tātou tunu. Ia, alo mai i le tātou whamanatunga i nei tau sanga u tāpeneina, vaenga ese pe ona tamu whai atu tātou komiti, ai o la mātou tua lalo i whaafonga mai i Samoa. O upua e whai i whaanga tama. Ia a alo le lei ia le whaatama sola inga. Ai foe pesi. Ia ona iera le upu Samoa. Ua foe lava pesi. Ai a whaapea e alo foe ai asa. Ia ona vele ma whaatangi mata. O le sami e pisi pe a whai asa. Ona mai manua leo le whaamoe si utatu tunu. Pa iai o le tunu. Ia mai ona tupu ona se ia o atu i le lo o le tatalo o tātou komiti, tātou ave i le atua, tātou nofu tatalo ma tu i le langi ina ia manuia whaiva. Le fo isa o tātou ba ai le lolo wau le tau le amtanga o le nei ba Yesu. Ia le u tātou ba ia le sulu mata mo fio le la, i nei e pia nei o le mātou taritonunga lea, a whai au whaatasi tā penanga sa moa male atua o whaamai aisi o tātou tunu, e langa malu mea uma. Awali tia le whaafonga mai si o tātou tunu i ona i tu e sese matafa o le tunu i la tu tāpo inga. Anga le leile tu i whaiva ma a la masinga o whenga iai, le tāpo inga mau o tātou matua tausi e whapea fo i le loa, ai maise ia o le tāpo inga tupu mai e o lo whaafonga mai tafa e fio le tunu, a whaiwa o le aanga i mai, ia fo lau mo le manuia. Tātou whaila i tu monei, i le anga le lei whaasolo tātou tua, whaasoi foi.